Иҳаҩсыз ашықәс иалагӡаны алингвистикеи аинформациатә хархәагақәеи рцентр аусура аихшьаалахь ииасаанӡа ацентр аиҳабы Џьулиета Адлеиԥҳа уи аартра хықәкыс иамаз дазааҭгылеит. Иара хықәкы хада аԥсуа бызшәа, аԥсуа ҳәынҭқарра иаҳәынҭқарра бызшәоуп ҳәа Аԥсны Аконституциа иаҳәо инақәыршәаны, аҭҵаара уси арҵара уси рҿы ҷыдала ахшыҩзышьҭра ззуны ишьҭыху аусхкқәа зегьы рҿы ишахәҭоу ала инхарҭәааны, инарҵауланы ахархәара аҭаразы имҩаԥгатәу аҭҵаареи аиҿкаара усхкқәеи реиҵхара. Иалхны иҳамоуп 10 шықәса рыҩнуҵҟа инаҳагӡаша абызшәа иазкны аусхкқәа. Ҩышықәса раԥхьа, ишәгәаласыршәар сҭахуп, ацентр амчала имҩаԥган азеиԥш милаҭ лингвистикатә форум. Зеиԥшла ишьақәыргылан, абри инаҵшьны исҳәар сҭахуп, абызшәа азҵаарақәа еидызкылоз аконцепциа, уи атекстгьы анаҩс изышьҭын ҳҳәынҭқарра ахада, афорум аматериал знылаз аҭыжьымҭа нацҵаны. Иҳаҩсыз ашықәс азыҳәаны ацентр аусзуҩцәа рымчала имҩаԥгаз аусхкқәа реихшьалеи анаҩстәи рызҵаарақәеи ирызкыз инарҭбааз аилатәара, убри аизарагьы хыркәшан ацентр ахьӡала ҳҳәынҭқарра ахада иахь ишьҭыз ааԥхьарала. Аԥсны Ареспублика ахаҭа иҿы иаарттәны ишаҳаԥхьаӡо аԥсуа бызшәазы ахеилак Аԥсны Ареспублика Апрезидент иҿы, Урыстәылатәи Афедерациа Апрезидент иҿы ишеиҿкаау еиԥш. Ацентр шьақәгылоуп х-секторк рыла: алингвистика, аинформациатә хархәагақәа, иара убас апроект ҷыдақәа рсекторқәа. Џьулиета Адлеиԥҳа дазааҭгылеит 2022-тәи ашықәс иалагӡаны конкретла ирылшаз аусуратәы: аԥсуа бызшәа ацырашара жәар, анемец-аԥсуа жәар, атәым лексика аԥсшәаҿ уҳәа хыԥхьаӡара рацәала аусумҭақәа рҭыжьра алыршахеит алингвистика асектор абзоурала. Алингвистика асектор иҳаҩсыз ашықәс азы еиқәышаҳаҭрала иадгалан аусзуҩцәа, аплан иарбаз анагӡаразы, ахарҭәааразы, аҭҵааразы иаԥҵан агәыԥқәа 10. Урҭ рус алҵшәа иахьазы инагӡоуп ҳәа ҳҳәар ҳалшоит. Уи адагьы аредакциа ирзуны иҭыжьуп заа аус зыдулаз, инагӡаз аусхкқәа ирылкааз аматериал абра шәаԥхьа иқәуп. Ари зыда ԥсыхәа ҳамам ҳәа иаҳаԥхьаӡо усхкқәа роуп, еиқәсыԥхьаӡоит. Аԥсуа бызшәаҿы еиҳа ахархәара змоу ажәақәа ржәар, 12 бӷьыц еидызкыло, Какоба Инесса авторс дызмоу. Аԥсуа, аурыс, англыз жәар, быжь бӷьыцк иҟоуп, Герхелиа Гәында Константин-иԥҳа авторс дамоуп. Аԥсны атопонимика араҟа еилкаатәуп, атопонимика азыҳәан ҳара иҳамоу аматериал маҷӡам, аха ари аҭыжьымҭа еиднакылаз аматериал зынӡа аҭыԥ маҷқәа, акәараҷҷақәа инарыдкыланы аҭыԥ хьыӡқәа еидызкыло, шеишықәсеи иара автор Гәарамиаԥҳа, Шәуля Самсон-иԥҳа зеизгара лылшаз аматериал абра игылоуп. Уигьы Аԥсны акартографиа, Аԥсны ахьӡқәа реиҭашьақәыргылара аҟынгьы иалшо маҷӡам ҳәа иҳаԥхьаӡоит. Амаҵзура иаҵанакуа аусхкқәа рахь иҟан аԥсышәала иҟоу арҵагатә литература аконвертациа азура, абӷьыц еихыршәшәара, иалкаау атекст ма атекст иагәылкаау афрагментқәа рыԥшаареи ргәылҩаареи, даҽакала иуҳәозар, акопиа хыхра. Иахьазы аконвертациа рызуп 30 шәҟәы. Ахәаԥшразы изҭаху рзы иҟоуп, иазгәаҭоуп азхьарԥшқәа. Анаҩсан аҩбатәи апроект, аҩбатәи аусхкы, аԥсуа бызшәаҿы ажәақәа ииашаны рҩышьа иазку ажәар Microsoft Office апакет ахь автоматикала ацҵара. Уигьы нарыгӡон Абыхәба Ԥачлиа. Иаԥҵоуп аскриптқәа ҩ-вариантк ажәар автоматикала Microsoft Office апакет ахь ацҵаразы. Ахәаԥшразы иҟоуп азхьарԥш. Анаҩс дуснапхгара ззыруа асекторқәа русура еиҳа инарҵауланы иазааҭгылеит аинформациатә технологиақәа рсектор иҳаҩсыз ашықәс иалагӡаны иалнаршаз аусура. Иара убас иахьатәи аамҭазы инанагӡо апроектқәа ртәы дазааҭгылеит уи анапхгаҩы Андреи Абыхәба. Абра, абри апроект ирацәаны апроблемақәа ҳазцәырнагеит. Избанда, ашәҟәқәа интернет ахь иҭагало агхақәа рацәаӡаны ирымоуп. Раԥхьа ҳара ашрифтқәа анаҟаҳҵоз, и краткий аҭыԥ аҿы ҟ ҟаҳҵеит, ю аҭыԥ аҿы ҩ ҟаҳҵеит, ркодқәа ҳгеит. Уажәы ус акәымкәа, ҳа ҳҭыԥқәа ҳамоуп, аӡәгьы иҭыԥ ҳгаӡом, ҳаҭыԥқәа рҿы иҟаҳҵоит. Нас абри инкьыԥхьуа ирхашҭуеит. Англыз бызшәаҟынтәи аурысшәа ахь аиасра, ма аԥсшәа ахь аиасра. Ианухашҭлак, 20 нбан ыҟоуп, дуи, хәыҷи дуи. 20 абарҭ еиԥшуп аурысшәаҿгьы, англыз бызшәаҿгьы, аԥсуа бызшәаҿгьы. Абри ахаргьежьы аагада. Абри ааҟалҵеит, нбан заҵәык алашәеит, уи ажәа ыҟаӡамшәа иԥхьаӡа, акомпиутер иҟаӡам ҳәа уанаҳәо. Абри проблемас иҳауеит, нас уи ҳаӡбеит. Аинформациатә технологиақәа рсектор абзоурала иара убас инагӡоуп апроект ажәа аформақәа ахала иҟазҵо. Ҳара жәак ҭаҳгалоит акәашара. Егьыр иаану зегьы-зегьы иара апрограмма иҳанаҭароуп. Егьырахь, иаҳҳәап, существительное, дарбан иарбан алухуеит, жәак ҭоугалеит, егьырҭгьы иара иунаҭоит. Иҳаҩсыз ашықәс иалагӡаны алингвистикеи аинформациатә хархәагақәеи рцентр аусура аихшьаала ҟаҵоу асекторқәа рнапхгаҩцәа презентациак аҳасабала русура алҵшәақәа ирзааҭгылеит. Иара убас инарыгӡахьоу аусқәа рнаҩсгьы иааиуа ашықәсқәа рзтәи инарыгӡарц ргәы иҭоу апроектқәа ирзааҭгылеит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.